Amashi, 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 amashi. Yeah. Hallelujah. Mu gishingo cyo kwihebura washize indirimbo sha mu gishingo cy'ikigandaro washize umunezero. Abahora bariko bararira ubu bariko baratwenga, iyo bazanye indirimbo zishimwe, baterane impundu nyinshi. Kandi mu gishingo Mu gishingo cyo kwihebura washize indirimbo sha indirimbo sha, iyo mu gishingo cy'ikigandaro Yesu we washize umunezero. Abahora bariko bararira, Mana we, bariko baratwenga, iyo. Haleluya, bavuga bati: "Uri Mana we, uri Mana we." Ejo niho nakwije imyaka 6 mungenye ntanguye amabanga. Ni ukuvuga ubu turatanguye iyindi semo. Ndifuza cyane ko iyi semo rero twogenda tujanye twese, ntihagire umurorerezi abamwo, ntihagire uw'ikibazo c'uwundi, twese tube hamwe dutore inyishu y'ibibazo byose dufise, biteba canke bitebuka, twebwe tube turi kumwe twese. Turi kumwe nta na kimwe kizotunanira. Mugo umwe wese azoja gutora umuti w'ikibazo ciwundi ciwe, bizotunanira. None rero ubu niyindi ntambwe nshasha tugize isemo. Ntiturashika, ntihagire uvuga ngo: "Mbe none kutarashika kuri vya bindi?" Hariho ibimaze gukorwa, hariho ibiri imbere, turi ku rugendo, hariho ibizoza. Narababwiye ko gushika dushaka ko mu mwaka w'2060 twacerewe, igihugu c'Uburundi kizoba carateye imbere. Murumva yuko ku mwaka tuza turasuzuma, dusuzumye tuvuga tuti: "N'aka kajayo, kajayo." Aha mu mwaka w'2005 nta stade yari ihari iyishashe gutyo, umusezero ntiwari uhari. Aha waragiyeho, kajayo. Ukaza uravuga uti: "Aka kajayo." Muri iyo minsi iheze ntimwari mufise amabarabara arimwo pavé, none ubu amabarabara ndabona ariko araba pavé yose. Uca uvuga uti: "Ndavivuye, ako kajayo." Utejo naho aya mabarabara azohinduka amakaburimbi, izi nzu zisanzwe zizohinduka z'amagorofa. Mugu uno munsi izi zihari zizo zari zihari mu 2005. Raba izi nzu zihari, uca uvuga uti: "Ako kajayo." Uwuzi guharura rero, turi kumwe twese, uza turavuga tuti: "Aka ka turamaze kukagira gushika aho dushika." Umukuru w'igihugu rero, naho yoba yafashije gutanga umuti, si wawushyira mu ngiro. Noneho n'umukuru w'igihugu ntawe yotambikiza wenyine. Nico gituma na Musa babwiye bati: "Rondera abagufasha." Abagufasha rero bakora bya bindi biri hagufi, ibi bananiye nabo akaronka aho babijana. N'umukuru w'igihugu urumva rero ngo Imana ibigufashijemwo, Imana iraheze nayo igafasha. Rero aka n'akaryo kya gisomwa catweretse kumenya umukuru w'igihugu ajejwe iki, kugira izindi nzondongozi zica zumva ivyo zitegerezwa gukora, nizo zicaranye n'abenegihugu hagufi kurusha n'umukuru w'igihugu. Twabibonye, umukuru w'igihugu tumwite umuserukizi, kuko Imana irafise umugambi ku gihugu cy'u Burundi, kandi n'umugambi w'amahoro, n'umugambi w'ubuzima. Irafise umugambi ku Burundi, mugabo Imana iriko irakora, hariho umuserukizi. Babivuze bati: "Musa niwe azoserukira igihugu imbere y'Imana, ambasaderi w'abenegihugu imbere y'Imana, kandi ngo niwe azoshikiriza amajambo y'Imana muri ca gihugu nyene." Murumva yuko afise amabanga. Ikigira gatatu, kumenyesha ingingo n'amategeko, kuko nta gikorwa na kimwe kuri rushike kumbona kazoza. Abantu baba bari mu rugendo. Muri urwo rugendo rero hariho ingingo n'amategeko ngenderwako. Nico gituma bakubwira bati. Imana yo yavyivugiye ngo nimwakurikiza ingingo zanje, mukumviriza ijwi ryanje, mukumviriza ibyo ndababwira, muzombera abana nanjye ndababera umuvyeyi, muzorima mwimbure, ibigega byanyu bizokuzura, muzokorora zirondoke, muzogira imigisha. Ariko nimutumviriza ingingo zanje, naho ngahajya ndahashize imivumo: uzorima ntiwimbure, nzozibira ijuru imvura ntigwe. Aho rero muca muvyumva neza yuko umukuru w'igihugu amenyesha ingingo n'amategeko ngenderwako mu rugendo rurora kuri ya mbona kazoza. Ikigira kane ni ukwereka inzira abenegihugu ijayo, inzira ijayo. Nk'ubu tuvuze tuti dukore, tworore, turime, twimbe ubutare, tubuhingure, tubushore, ni inzira yo gushika ahandi. Tutarimye, iyo nzira ntayo. Kwerekana inzira ija mu isezerano n'igikorwa bategerezwa gukora. Sije ndiko ndabivuga, jewe ndi umutumwa w'Imana, ndaraba ico Imana yambwiye nkagishikiriza igihugu. Ati wewe uzokwerekana inzira n'igikorwa bategerezwa gukora. Ninde azokora? Tubazanye, ninde azokora? Mwavyumvise, abenegihugu. Urabereka inzira n'igikorwa bategerezwa gukora n'ingingo ngenderwako n'icyo Imana ishaka muri iyo nzira. Gutyo nimwabigira, tuzoshika amahoro, tuzoshika amahoro. None rero kuri aka kagoroba twagaburiwe, twanezerewe. Reka rero dusubire duhimbaze Imana tunezerewe, hanyuma duhave dusohoka. Wiyegereza Mana, uri mwiza. Mana, uri mwiza. Ukura ku cavu, uhindura ibihe, ukunda n'abaswe abari barahebwe. Wiyegereza Mana, uri mwiza. Mana, uri mwiza. Ukura ku cavu, uhindura ibihe, ukunda n'abaswe abari barahebwe. Wiyegereza Mana, uri mwiza, uri Mana y'akanya, uri Mana we. Uri Mana ihindura ibihe. Abatabizi. Abatabizi ntibabwire. Bikenewe. Wanyeretse. Ndetse uri Mana we. Uri Mana y'akanya, uri Mana we. Uri Mana ihindura ibihe. Abatabizi. Abatabizi.